봉사, 필레몬. 오케이, 우리 레스 오픈 더 바이블 성경 마크 챕터 11 verse 12, 14. Nous allons voir Marc chapitre 11, du verset 11 jusqu'au verset 14. Marc chapitre 11, verset 11. Jésus entra à Jérusalem dans le temple, mais il lui eut tout considéré, comme il était déjà tard, il s'en alla à Béthanie avec les 12. Le lendemain, après qu'il fit sortir de Béthanie, Jésus eut faim. Apercevant de loin un figuier qui avait des feuilles, il alla voir s'il trouverait quelque chose. Et s'en étant approché, il ne trouva que des feuilles, car ce n'était pas la saison des figues. Verset 14. Prenant alors la parole, il lui dit que jamais personne ne mange de ton fruit. Et ses disciples l'entendirent. 네. 내가 신앙생활 하면 할수록 뭘 느끼냐면, 야, 내가 많은 것을 신앙에 오해한 것이 많구나 하는 걸 느낍니다. Plus je mets la vie spirituelle, plus je peux ressentir que j'ai beaucoup mal compris dans la vie spirituelle. 예수님도 제자들이고 많은 그 말씀 대화 중에서 예수 제자들이 많은 오해를 하고 있는 걸 봅니다. Je vois que les disciples de Jésus-Christ aussi, ils ont mal compris beaucoup la parole de Jésus-Christ. 왜냐하면 성경은 하나님도 모르고 성경도 몰라서 오해한다고 했습니다. La Bible dit les gens ils mal comprennent parce qu'ils ne connaissent pas Dieu, ils connaissent pas la Bible. 네, 우리도 마찬가지입니다. C'est la même chose pour nous aussi. 많은 사람이 이제 구원을 받았으면 이제 끝이라고 생각합니다. Beaucoup de gens pensent qu'après le salut c'est fini. 종교는 마지막이 구원받는 거예요. En fait, le but de la religion c'est recevoir le salut. 신앙은 시작이 구원이라. Alors que le commencement de la vie spirituelle c'est recevoir le salut. 그래서 종교인들은 마지막 구원받으려 해도 구원받고 지옥에 멸망을 가는데. Ce qui fait que beaucoup de gens religieux, même s'ils font beaucoup d'efforts pour recevoir le salut, ils n'y arrivent pas et ils vont en enfer. 신앙은 시작이 구원이라. Pourtant, pour la vie spirituelle, le commencement c'est le salut. 이제 구원을 받으면 신앙이 시작이 됩니다. Alors, si nous recevons le salut, la vie spirituelle commence. 그러니까 종교의 주체는 사람이고 신앙의 주체는 하나님입니다. Ça veut dire que le sujet de la religion, c'est l'homme, alors que le sujet de la vie spirituelle, c'est Dieu. 그러니까 신앙을 한다는 것은 바로 나로 되어진 게 아니고 하나님의 은혜로 되어진 것을 발견해 가는 거예요. Donc, qu'est-ce que c'est que la vie spirituelle? C'est de découvrir que on peut mener la vie spirituelle non à travers moi-même, mais à travers Dieu. 구원도 마찬가지로 우리는 막 구원받으러 애를 쓰고 받지만은 구원을 못 받다가 이미 예수님 다시 죄를 다시 끊었네. Le salut aussi, c'est la même chose. On s'est beaucoup efforcé pour recevoir le salut, mais on n'y arrivait pas. Mais après, on s'est rendu compte que Jésus-Christ a déjà lavé tous les péchés. 그래서 성경은 구원은 하나님의 은혜를 믿음으로 받아들이는 거라고 에베소 2장 8절 9절은 말하고 있습니다. Alors, si on voit Éphésiens chapitre 2, versets 8 et 9, on dit que le salut, c'est d'accepter ce que Jésus-Christ a fait par la grâce. 예. 저도 이제 저도 구원받으면 됐다 생각했었는데. Moi aussi, après avoir reçu le salut, je me disais que c'est tout. 처음 이제 구원을 받고 나서 내가 하나님께 받은 말씀이 있는데. Mais après mon salut, il y a la première parole que j'avais reçue. 이제 구원받기 전에는 다 모든 것을 내가 보기 좋은 대로 내가 원하는 대로 결정하고 살았는데. Avant de recevoir le salut, j'ai décidé toutes choses selon mon désir, selon mon cœur. 신앙을 구원받고 나서 교회 안에 인도를 받고 또 와서 교제하다 보니까. Mais après avoir reçu le salut, en vivant dans l'église. 이제는 하나님의 뜻을 따라가는 생인데. J'ai compris que désormais nous vivons selon la volonté de Dieu. 그래서 이제 첫 번째 이제 구원을 받고 나서 제 앞에 어떤 문제들이 닥쳤습니다. Alors après mon salut, j'ai rencontré la première difficulté dans ma vie. 그래서 이 신앙도 우리도 끊임없이 선택해 가는 거야, 선택해. Alors notre vie spirituelle aussi, toujours on doit faire le choix. 하나님 우리에게 좁은 길과 넓은 길을 주었다고 했고. Tu nous as donné une porte grande, une porte étroite. 그러니까 생명의 길과 사망의 길 하나 선택하는 것입니다. Il nous a donné également le chemin de la vie et le chemin de la mort. On doit faire le choix. 또 성경 화와 복을 축복과 저주를 네 앞에 두었다고 했습니다. Demain, il a placé la bénédiction et la malédiction devant nous. 그러니까 자기를 믿는 사람은 이제 넓은 길, 육신을 부담 없는 길을 택하고 넓은 길을 택하고. Alors ceux qui font confiance en eux-mêmes, ils vont choisir la porte grande, c'est-à-dire ils vont choisir de croire en lui-même. 또 자기를 믿지 않는 사람은 이제 신앙의 길, mais 부담스러운 길. celui qui ne croit pas en lui-même, il va choisir la vie spirituelle, c'est-à-dire le chemin où il y a beaucoup de fardeaux. 네.
그래서 이제 여러분 편하고 육신에 편하고 좋은 길로 하다면 여러분 좀 다 멸망의 길을 택하게 돼 있습니다. Alors, si vous suivez votre désir, ça veut dire que vous allez choisir le chemin de la destruction. 그래서 첫 번째 어떤 문제를 만났을 때 하나님이 이제 저에게 묻는 말씀이 뭐냐면 이제 Et quand j'ai rencontré le premier problème dans ma vie, la question que Dieu m'a posée, 여러분도 마찬가지일 거예요. je pense que c'est la même chose pour vous aussi. 이 갈라디아서 1장 10절이었습니다. C'était Galates chapitre 1, verset 10. 네가 사람을 좋게 할래, 하나님을 좋게 할래? Et ici on dit, est-ce que vous allez plaire à Dieu ou plaire à l'homme? 하나님을 기쁘게 할래, 사람을 기쁘게 할래, 하나님을 기쁘게 할래? Est-ce que vous cherchez à plaire aux hommes ou bien plaire à Dieu? 내가 사람의 기쁨을 구해서 하나님 종이 아니라고 했습니다. Si je cherche le plaisir de l'homme, je ne suis pas le serviteur de Dieu. 그러니까 이 성경에서는 뭐라 하냐면 이제 우리가 누구나 다 한번 우리가 이제 어떤 문제를 만났을 때 일들을 만난다는 것입니다. 삶 속에서. Donc la Bible nous dit clairement que dans notre vie, nous allons rencontrer les difficultés et les problèmes. 거기서 이제 내가 보기 좋은 곳, 사람이 좋은 곳, 사람을 기쁘게 하는 그쪽을 택한 사람이 있고 하나님이 보기 좋은 것, 하나님이 원하는 것, 하나님이 기뻐하는 걸 택한 사람이 있다는 것입니다. Et en ces moments-là, il y a quelqu'un qui choisit à plaire à l'homme. Il y a aussi des gens qui choisissent à plaire à Dieu. 그러니까 나의 기쁨, 사람의 기쁨을 구하면 그거로 사람이죠. 하나님의 종이 아니라는 것입니다. Alors si je cherche ma propre joie, la joie de l'homme, ce n'est pas le serviteur de Dieu. 하나님의 종은 내가 원치 않더라도 하나님 기뻐하는 그곳에다가 내 마음을 정하는 것입니다. Alors le serviteur de Dieu, même s'il ne veut pas, mais il décide son cœur de plaire à Dieu, c'est ça le serviteur de Dieu. 신앙의 핵심이라는 얘기, 핵심. C'est ça en fait l'essentiel de la vie spirituelle. 여러분 이게 제가 처음에 이 말씀을 보면서 이제 하나님을 기쁘게 하는 것이구나. Alors quand j'ai lu cette parole, je me suis dit, ah, la vie spirituelle, c'est plaire à Dieu. 그러면서 이제 방향이 이제 하나님을 원하는 이쪽의 방향이 제가 틀어지게 됐습니다. C'est comme ça que j'ai changé la direction de mon cœur. 그래서 어떤 일을 만날 때, Alors quand je rencontre le problème, 어떤 일을 결정할 때, quand je dois faire une décision, 내가 유익이 되고 내가 편하고 좋냐 이게 아니고 하나님이 보시기에 하나님이라면 이렇게 반응하자고 생각하게 되고 또 그 부분에 선택하게 됐습니다. moi je ne cherchais pas mes propres intérêts, mais je disais, si c'était Dieu qui choisit ça, si c'est Dieu, qu'est-ce que je vais choisir? 여러분들은 어떻게 선택하는 모르겠어요. 무슨 일 만날 때. Alors pour vous, lorsque vous rencontrez une chose vraiment cruciale, comment est-ce que vous faites le choix? 내가 보기 좋고 내가 유익이 되고 그쪽으로 하냐 아니면 하나님이 보시기 좋고 하나님 보신다면 내가 보신 게 아니고 Est-ce que vous cherchez votre propres intérêts? Est-ce que vous cherchez à plaire à vous-même ou bien à plaire à Dieu? 그래서 저거님부터 하나씩 이제 하나님이 기뻐하는 쪽에다가 말씀편에 내 마음을 정하고 왔을 때 하나님이 축복하시고 일하시고 역사하신 것을 봤습니다. Alors moi je pouvais voir clairement que lorsque j'ai décidé de manquer pour la moindre chose, Dieu a commencé à travailler dans ma vie. 근데 하나님이 아닌 사람 보기 기쁘게 하려고 하고 내가 보기 기쁨을 좋아했을 때 꼭 엄청난 문제가 오고 고통이 오더라는 것이죠. Cependant, au lieu de chercher le plaisir de Dieu, mais lorsque j'ai cherché à plaire à l'homme, en ce moment-là, j'ai rencontré beaucoup de problèmes dans ma vie. 자, 그런 것도 오늘 똑같은 이야기입니다. Alors, aujourd'hui, l'histoire que nous avons lue, c'est la même chose. 자, 하나님의 원함이 있고 나의 원함이 있다는 것입니다. Ici, il y a la volonté de Dieu, il y a aussi ma propre volonté à moi. 여러분, 믿음이라는 것은 하나님을 믿는 것인데, Alors, la foi, c'est croire en Dieu. 이게 즉 하나님의 마음 안에 있는 이 계획을 받아들이는 것이 믿음이라 합니다. Alors, la foi, c'est d'accepter le plan qui est dans le cœur de Dieu. 사람들이 이제 믿음이 어렵고 막연한 것은 자기 원함에 있기 때문에 그렇습니다. La foi est difficile et très vague pour les hommes parce qu'ils cherchent leur propre volonté, leur propre intérêt en eux-mêmes. 많은 사람이 구원을 받았다고 하면서도 자기가 하나님의 원함, 하나님의 뜻보다도 자기가 원하는 것, 자기가 보기 좋은 것, 여길 쫓아가고 그걸 붙잡으려고 막 애를 씁니다. Alors beaucoup de gens alors qu'ils disent qu'ils croient en Dieu, mais ils cherchent à suivre ce qui plaît, ce qui semble bon à leurs yeux. 성경 그걸 욕망이라는데 그것은 이제 다음 주에 또 일요일 날 제가 하겠습니다. Et c'est ce que la Bible dit, les désirs. Mais par rapport aux désirs, je vais vous prêcher la semaine prochaine. 이렇게 들으시고 일요일 날 들으시면 정확히 이름 정리가 돼가지고. Alors si vous écoutez le sermon aujourd'hui le mercredi et si vous écoutez encore le dimanche, vous allez comprendre précisément par rapport à cela. 여러분 영적인 눈이 밝아질 줄 믿습니다. Et comme ça, vos yeux spirituels vont s'ouvrir. 예. 그래서 이제 많은 사람 자기 원함을 이루려고 애를 씁니다. Alors beaucoup de gens ils s'efforcent pour accomplir leurs désirs. 내 원함을 이루려고 애를 써야 되는 것이 아니라 Ce n'est pas qu'on doit faire d'efforts pour accomplir notre volonté, notre désir. 변치 않는
하나님의 원함을 내 마음에 받아들이는 것이 바로 믿음인 것입니다. Mais la foi, c'est d'accepter la volonté de Dieu inchangeable. 그러니까 성경에 보다 보니까 이제 재앙이 임하는 법칙이 있다. 재앙이. Alors quand je lisais la Bible, il y avait la règle de calamité. 축복이 임하는 법칙이 있습니다. Il y a aussi la loi, la règle de la bénédiction 자, aussi. 나만 장군에게 문둥이라는 재앙이 있었는데 생각을 버리니까 그 재앙이 떠나갔습니다. Le général Naaman, il avait la calamité qui s'appelle la lèpre. Mais lorsqu'il a abandonné sa pensée, la calamité qu'il avait est partie. 그러니까 말씀을 받아들이고 생각을 버렸다는 것입니다. Autrement dit, il a accepté la parole et qu'il a abandonné sa pensée. 근데 엘리사의 종 게하시는 건강한 사람인데 Par contre, Géasi, qui était le serviteur d'Élysée, il était quelqu'un qui était en bonne santé. 나만의 문둥병이 게하시에게 임했습니다. 재앙이 임했습니다. Mais la lèpre de Naaman est venue sur Géasi. 그것은 엘리사의 말씀을 하나님의 말씀을 버리고 생각을 받아들였으니까 재앙이 따라왔습니다. C'était parce qu'il a abandonné la parole d'Élysée et qu'il a accepté sa pensée, ce qui fait que la calamité est entrée dans sa vie. 여러분 이 법칙을 적용해 보면 여러분 삶 속에 여러분이 감사하고 행복하지 못한 것은 말씀 아닌 다른 것의 생각에 자기 보기 좋은 것이 있기 때문에 그렇습니다. Selon ces principes, la raison pour laquelle vous n'êtes pas heureux et vous n'êtes pas joyeux, c'est parce que vous vous focalisez sur d'autres choses que la parole. 어떤 재앙이 와도 어떤 문제가 와도 Quel que soit le problème, quelle que soit la calamité, 내가 보는 것 느낌 버리고 말씀만을 세울 때 하나님의 도로 벗어날 수 있고 자유롭고 행복할 수 있습니다. quand on abandonne ce que nous voyons et que lorsque nous établissons uniquement la parole dans notre cœur, on peut s'en sortir. 여러분 이제 성경에 이 인류에게 첫 번째 심판 재앙이 오는 자리가 창세기 6장에 잘 설명하고 있습니다. Alors, si vous lisez Genèse chapitre 6, on peut voir la première calamité que les êtres humains avaient rencontrée. 그럼 언제 재앙이 오냐면 Alors, quand est-ce que la calamité est venue? 창세기 6장 1절 2절 보겠습니다. Nous allons voir Genèse chapitre 6, versets 1 et 2. Genèse chapitre 6, versets 1 et 2. Lorsque les hommes eurent commencé à se multiplier sur la face de la terre et que des filles leur firent nœud, les fils de Dieu virent que les filles des hommes étaient belles, et il en prit pour femmes parmi toutes celles qu'ils choisissent. 여러분이 시간이 나시면 6장 전체를 다 읽어보세요. Alors, si vous avez du temps, vous allez lire chapitre 6 entière. 여기 보면 이제 하나님의 아들들이 사람의 딸들의 아름다움을 보고 자기들의 좋아하는 모든 자로 아내를 산다겠습니다. Ici, dans le verset 2, on dit les fils de Dieu virent que les filles des hommes étaient belles, et il en prit pour femmes parmi toutes celles qu'ils choisirent. 예, 하나님의 아들들이 자기들의 보기에 좋은 대로 선택했는데 하나님 이 땅에 물로 이 세상을 심판했습니다. Alors les fils de Dieu, ils ont choisi les femmes de l'homme, les filles de l'homme selon leur choix, selon leurs désirs, mais Dieu, il a jugé le monde à travers l'inondation. 여러분, 우리가 이제 하나님이 우리를 인간을 향한 마음을 우리가 정확히 아는 게 중요합니다. Il est très important de connaître le cœur de Dieu envers le monde. 하나님이 우리 인간을 어떻게 생각하고 계시나? Alors comment est-ce que Dieu il pense à nous, les hommes? 여러분, 이게 굉장히 중요합니다. 이게. Alors c'est très important. 이 믿음이 떠나면 모든 문제가 시작됩니다. Alors si nous quittons cette foi-là, tous les problèmes vont survenir. 자, 많은 사람들이 부모와 자식 간에도 이 믿음이 떠나기 때문에 사람이 불신이 들어와서 엄청난 문제를 당합니다. Et dans le monde aussi, beaucoup de parents et beaucoup d'enfants, parce que on quitte cette foi, la méfiance entre dans cette relation et ça cause beaucoup de problèmes. 네. 창세기 1장 29절을 읽겠습니다. Nous allons voir. 28절. 창세기 1장 28절하고 Nous allons lire Genèse chapitre 1 verset 28 민수기 6장 23절 26절. et ensuite Nombre chapitre 6 verset 23 et 26. cette fois. 창세기 1장 28절. D'abord Genèse chapitre 1 verset 28. Nous allons lire des fois. Genèse chapitre 1 verset 28. Dieu les bénit et Dieu leur dit: soyez féconds, multipliez, remplissez la terre et la sujettissez et dominez sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel et sur tout l'animal qui se meut sur la terre. 예.
창세기 1장 그 28절에 하나님이 인간의 복을 주시고 Alors si on voit Genèse chapitre 1 verset 28, après que Dieu a béni les hommes, 생육하고 번성하고 땅에 충만하고 모든 걸 다스리게 하고 모든 권세를 다 줬습니다. alors Dieu il a dit, soyez féconds, multipliez, remplissez la terre, la suscitez et dominez sur toutes choses qui se trouvent sur la terre. Il a donné toute l'autorité. 민수기 6장 23절 26절 읽어보겠습니다. Et nous allons lire Nombre chapitre 6 verset 23 et 26. 하나님은 우리 인간을 향한 하나님의 기본 마음이고 하나님에게 축복을 했습니다. Alors c'est le cœur des bases que Dieu a pour les hommes et que Dieu a béni l'homme. 예. 여러분 하나님은 아담을 축복했기 때문에 아담이 범죄했어도 아담을 저주한 게 아니고 땅을 저주했습니다. Parce que Dieu avait béni Adam, lorsqu'Adam a commis le péché, il n'a pas maudit Adam, mais il a plutôt maudit la terre. 아담이 땅에서 왔기 때문에 Parce que Adam, il est venu de la terre. 여러분 이거 생각해도 하나님은 아담을 한번 축복하시면 끝까지 축복하시는구나. Alors si on pense à ça, si parce que Dieu avait béni Adam, s'il avait béni Adam, il bénit jusqu'à la fin. 네. 민수기. Donc verset 23, par Aaron et à ses fils, et dit, vous bénirez ainsi les enfants d'Israël, vous leur direz que l'Éternel te bénisse et qu'il te garde, que l'Éternel fasse luire sa face sur toi et qu'il t'accorde la grâce, que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix. 예. 하나님이 또 이스라엘 축복하여 가로되 내가 너의 복주기를 원하고 Alors ici on dit, moi je vais bénir les enfants d'Israël, moi je vais bénir les enfants d'Israël, 너를 지키기를 원하고 qu'il te garde. 은혜 풀기를 원하고 L'Éternel veut t'accorder la grâce. 평강 주기를 원한다. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et donne la paix. 우리에게 이런 마음을 가지고 계십니다. C'est le cœur de Dieu qu'il a pour nous. 여러분 이걸 믿는 사람은 Celui qui croit en cela, 어떤 문제가 오든 간에 하나님을 기대하게 됩니다. quel que soit le problème, il va toujours s'appuyer sur Dieu. 모든 문제가 이 믿음에 떠나서 Alors tous les problèmes viennent parce qu'on a quitté la 이 foi. 믿음에 떠나니까 이제는 내가 수고하고 일을 쓰고 내가 준비하고 내가 갖춰야 되는 것입니다. Parce qu'on a quitté la foi, désormais c'est moi qui dois préparer tout, c'est moi qui dois m'en occuper. 그게 저주입니다. 저주. C'est la malédiction. 여러분 내가 수고하고 애쓰니 저주라 저주. Lorsque j'efforce, lorsque je fais le travail, c'est ça la malédiction. 그러니까 여러분 하나님 날 복주고 축복이 원하고 하나님 날 은혜 빌고 원하고 이런 믿음이 있는 사람은 Dieu veut me bénir, Dieu veut m'accorder la grâce, Dieu veut m'accorder la paix. C'est lui qui a cette foi dans son cœur. 하나님이 나를 준비해놨구나. Ah, Dieu a préparé toutes choses pour moi. 나를 잘 아는 하나님께서 내게 합당한 남편을 준비하시고 Dieu qui me connaît bien, il a préparé mon mari, 또 아내를 준비하시고 il a préparé ma femme, 직장도 준비하시고 il a préparé le travail, 먹을 것도 예비하시고 il a préparé à manger. 성경이 다 이렇게 돼 있어요. C'est comme ça que la Bible est. 이 믿음에 떠나니까 Parce que nous quittons cette foi, 그때부터 내가 이제 수단과 방법을 쓰고 내 일을 써야 됩니다. à partir de ce moment-là, je dois utiliser mes propres moyens et mes méthodes. 거기서 모든 재앙이 시작되는 것입니다. Et c'est de là que commencent toutes les calamités. 네. 그런데 뭡니까? 창세기 6장에서 이들은 하나님 믿음에 떠나버리니까 Mais Genèse chapitre 6, lorsque les gens ils ont quitté la foi de Dieu, 자, 하나님이 축복했는데 alors que Dieu avait déjà béni, 다 주셨는데 alors que Dieu avait déjà tout donné, 그들의 마음에 염려와 두려움이 왔습니다. on voit que la peur et l'inquiétude est entrée dans le cœur. 내가 뭐 해야 되는 생각이 들어왔습니다. Comme si c'est moi qui dois faire quelque chose. 사단이 넣었던 내가 하나님 돼야겠다. Je dois devenir comme de Dieu. 그러면서 그들이 하나님을 향한 믿음에 떠났습니다. Ainsi, ils ont quitté la foi vers Dieu. 그러면서 쫓아간 것이 바로 자기의 원함인 것입니다. Et après, qu'est-ce qu'ils ont suivi? Ils ont suivi leurs désirs. 다른 말로 욕망이 나올 수 있고요. 원함, 율. Ils ont suivi leur volonté. 예. 그러니까 창세기 6장 1절 2절부터 하나님의 아들이 사람의 딸들이 아름다움을 보고 자기가 원하는 대로 선택했다. C'est pour ça que la Bible dit, les fils de Dieu virent que les filles de l'homme étaient belles. Ils ont choisi selon leur volonté. 예, 자기 원함을 쫓아갔습니다. Ils ont suivi leur volonté. 하나님이 그들 향해서 이스라엘 백성이 하나 원함이 있습니다. Dieu, il avait sa volonté pour le peuple d'Israël. 예, 그러니까 하나님이 그들을 준비해 놓은 것보다도 자기 것으로 살고 싶었다는 거지. Les gens, ils voulaient vivre avec ce qu'ils ont
plutôt que de vivre avec ce que Dieu a préparé pour eux. 자기의 원하는 대로 살고 싶었다는 거라. Les gens, ils voulaient vivre selon leur volonté. 이게 죄고 이게 사탄에게 잡힌 마음이다 이거지. C'est ça le péché, c'est ça le cœur qui est saisi par Satan. 근데 많은 사람이 이거 생각 안 하는 거라. Mais beaucoup de gens ne pensent pas comme ça. 그런데 여기서 내가 증명을 해주겠습니다. Moi, je vais vous justifier ça. 그래서 자기 하나님이 준비해낸 것을 버리고 믿음 떠나니까 Quand on a quitté la foi, on a abandonné ce que Dieu a préparé pour moi. 자기의 원하는 대로 살기를 원했습니다. Les gens, ils voulaient vivre selon leur volonté. 하나님 그들에게 하나님은 이제 물로 세상의 심판에서 하나님에게 그렇게 악한 것이 있다는 것이죠. Et Dieu a jugé ces gens à travers l'inondation parce que c'était vraiment méchant aux yeux de Dieu. 모든 제약이 시작되는 것입니다. Parce que c'est de là que commencent toutes les malédictions, toutes les calamités. 그래서 하나님이 홍수로 쓸어버렸습니다. Alors Dieu, il a ravagé tout ça à travers l'inondation. 자, 많은 사람이 구원을 받고도 자기 원하는 대로 살려고 합니다. Beaucoup de gens, après même le salut, les gens, ils veulent toujours vivre selon leur volonté. 자, 내 원함 하나님의 원함인데 내 원함이 들어오면 이제 하나님의 인도를 받을 수가 없습니다. Lorsque ma volonté entre en moi, tu ne peux plus être dirigé par Dieu. 하나님의 음성을 들을 수 없습니다. Je ne peux plus écouter la voix de Dieu. 하나님의 원함이 내 마음에 받아들일 때 그때 하나님의 인도를 받을 수가 있습니다. Du moment où j'accepte la volonté de Dieu, je peux être conduit par Dieu. 그래서 모든 재앙은 내가 원하는 대로 사는 데서 오는 것입니다. Alors toutes les calamités viennent lorsque je vis selon ma volonté. 제가 가장 많이 말씀하는 부분 특맘에 로마서 8장 13절. Comme je vous ai dit souvent, Romains chapitre 8 verset 13. 예, 한국 성경은 육신대로 살면 반드시 죽는다고 했습니다. La Bible dit si nous vivons selon l'affection de la chair, nous allons mourir. 예, 육신 산다고 말은 내 마음에 따라 사면 Vivre selon la chair, ça veut dire vivre selon mon cœur. 내가 보는 반드시 재앙이 온다는 것입니다. Si je vis selon ce que je vois, mon cœur, je vais absolument, certainement rencontrer la 그런데 malédiction. 많은 병인 사람 옵니다. Aujourd'hui, beaucoup de gens qui sont malades viennent me voir. 하나님들은 자기가 원하는 대로 먹는 사람들입니다. Ce sont des gens qui mangent comme ce qu'ils veulent. 자기 입이 좋아하는 대로 먹는 사람 꼭 병이 재앙이 옵니다. Les gens, ils mangent tout ce qu'ils veulent, ils tombent malades. 예, 말씀이 아니고 죄가 들어왔기 때문에 그런 사람들은 이제 몸에 좋은 대로 먹어야 되는데 Alors que eux, ils étaient censés manger ce qui est bon pour le corps. 말씀을 따라 먹어야 되는데 Ils devaient manger selon la parole. 그래서 병이 오는 거다. Voilà pourquoi ils Ouais. attrapent la maladie. 길을 바꿔라고. Pourquoi ils attrapent la maladie? Pour 그러면- changer le chemin. 음식을 바꾼 게 아니고 사람들은 약을 먹어서 더 병을 키웁니다. Lorsque les gens ils tombent malades, au lieu de changer le régime alimentaire, mais ils prennent les médicaments pour faire grandir la maladie. 생명의 근원을 하나님을 떠났을 때 인간들이 기다려오니까 자기 샘을 판 것처럼 하나님께 돌아온 게 아니고 Alors, lorsqu'on a quitté la source d'eau vive, Dieu, on avait soif, et au lieu de retourner à Dieu, les gens ils ont creusé la terre eux-mêmes. 이게 다 똑같은 거예요. C'est la même chose. 자, 그러면 에베소 우리 2장 Nous allons voir Éphésiens chapitre 보겠습니다. Éphésiens chapitre 2, versets 2 et 3. Dans lesquels vous marchiez autrefois selon le train de ce monde, selon le prince de la puissance de l'air et de l'esprit qui agit maintenant dans les fils de la rébellion. Nous tous aussi, nous étions de leur nombre, et nous vivions autrefois selon les convoitises de notre chair, accomplissant les volontés de la chair et de nos pensées, et nous étions par nature des enfants de colère comme les autres. 예, 여기에 보면 이제 공중의 권세 잡은 자, 그다음에 또 불순종의 아들 가운데 역사하는 영, 이것은 바로 사탄을 말하고 있는데 Ici, le prince de la puissance de l'air et l'esprit qui agit maintenant dans les fils de la rébellion, c'est Satan. 예, 3절에 보면 우리도 다 그건 행하여 우리 육체와 육체의 욕심을 따라 지내며 육체와 마음에 원하는 대로 하여 다니와 분노하였더니 있습니다. Dans le verset 3, on dit, nous tous aussi, nous étions de leur nombre et nous vivions autrefois selon les convoitises de notre chair, accomplissant les volontés de la chair et de nos pensées. 그러니까 내가 원하는 대로 사는 삶, 내 원함을 따라 사는 삶으로 사탄에 끌려가는 삶이라 그런 거예요. Alors, la vie de vivre selon sa volonté, son désir, c'est la vie qui est traînée par Satan. 그러면 이게 있는 사람, 이게 범죄한 자에 나타난 상황이고 이게 있는 사람은 하나님의 이 원함을 받아 믿음을 받을 수 없고 하나님의 인도를 받을 수 없다는 거예요. Ça veut dire que celui qui est dans ce monde, il ne peut pas accepter la conduite de Dieu, il ne peut pas être dirigé par Dieu. 여러분 구원받기 전하고 구원받기 전 사람이 다르게 살아야 되는 것입니다. Avant de recevoir le salut, après avoir reçu le salut, la vie doit être différente. 구원받기 전 여러분이 원대로 살았을랑 몰라도 Je ne sais pas si vous avez vécu à votre guise avant de recevoir le 이제 salut, 우리는 구원을 받고 나서 예수님을 받아들이니 우리 이제 우리의 원대로 가지고 하나님의 뜻대로 계획대로 사는 것입니다. mais après avoir reçu le salut, une fois que Jésus-Christ est entré dans notre cœur, on ne doit pas vivre selon notre volonté, mais selon la volonté de 네. Dieu.
하나님의 계획을 받아들이는 것이라는 것이죠. Autrement dit, accepter le plan de Dieu. 예, 그게 이제 하나님을 믿는 사람들이라 이거지. C'est ceux qui croient en Dieu. 근데 많은 사람들이 전혀 똑같아. Mais beaucoup de gens, ils sont toujours pareils. 쟤는 실컷 하는데 여전히 자기 원한도 삽니다. Alors qu'ils disent que Jésus-Christ a lavé le péché, mais ils vivent toujours selon leur volonté. 지식만 들어오지 하나님이 뜻이 안 들어온 거라. 뜻이 Ça veut dire 없어. qu'ils ont eu seulement la connaissance, mais la volonté de Dieu n'est pas entrée 우리가 en 구원을 eux. 받고 나서 하나님이 나를 향한 뜻이 내 마음에 새겨지는 게 중요합니다. Alors après le salut, il est très important d'établir la volonté de Dieu 그래서 envers 이제 moi dans mon 그 cœur. 뜻이 우리를 이끌어가는 것입니다. Alors désormais, c'est cette volonté qui me 그 dirige. 사람은 이구나 먹으나 마시나 모든 것이 하나님의 영광을 위한 삶이 되는 것입니다. Alors cette personne, même s'il boit, même s'il mange, même s'il dort, il fera pour la gloire de Dieu. 자, 잠언 25장 4절 5절 읽어보겠습니다. Nous allons voir Proverbes chapitre 24, versets 4 et 5. 그래서 이제 하나님 뭐라 하냐면 Alors qu'est-ce que Dieu dit? Proverbes chapitre 24, versets 4 et 5. 자 25장 4절 5절 읽어보겠습니다. C'est plutôt Proverbes chapitre 25, pardon, 25, versets 4 et 5. Proverbes chapitre 25, versets 4 et 5. Ôte de l'argent les scories, et il en sortira en vase pour les fondeurs. Ôte le méchant de devant le roi, et son tronc s'affermira par la justice. 예, 여기 보면 이제 은에서 찢기를 제하게 되면 장색에 쓸만한 것이 된다겠습니다. Alors ici on dit ôte de l'argent les scories, et il en sortira en vase pour le fondeur. 그러니까 은에 이제 불순물이 섞이면 쓸 수가 없다는 거죠. Ça veut dire que s'il y a des scories dans l'argent, on ne peut pas l'utiliser. 또 그러면서 왕 앞에 이 악한 자를 제하라. 그리하면 그 이유가 의로 말미암아 견고하게 서리라. Et ensuite dans le verset 5, ôte le méchant de devant le roi, et son tronc s'affermira par la justice. 예, 은에서 찢기를 제하는 것처럼 불순물. Tout comme enlever les scories de l'argent, 왕 앞에 악한 자를 제하라는 것이. tout comme on ôte le méchant de devant le roi. 성경 악한 자가 누굽니까? Alors selon la Bible, le méchant c'est qui? 육신에서 죄에 팔려본 나. Le méchant c'est moi qui suis vendu au péché. 나를 제하면 Si j'enlève moi-même, 그때부터 하나님이 쓸만한 물건이 되고 en ce moment-là, on peut être un outil qui est utilisé par Dieu, 하나님이 우리를 쓰신다는 것이. et Dieu va nous utiliser. 내 원함 내 것을 제하면 Si j'enlève mon désir, ma volonté, 하나님 것이 세워져 가지고 나 이끌어가요. en ce moment-là, la volonté de Dieu sera établie et qu'il va nous 이게 diriger. 가장 복된 삶이다. C'est la vie la plus bénie. 한번 생각해 보세요. Réfléchissez-y. 하나님 보고 내가 보는 것 뭐가 정확하겠어요? Lorsque je vois quelque chose, lorsque Dieu voit quelque chose, lequel est plus exact? 우리는 눈앞에 것만 보지만 하나님 멀리 봅니다. Pour nous, on peut voir ce qui est posé devant nous, mais Dieu, il peut voir le loin. 그래서 이제 이 성경은 이런 부분을 계속해서 말씀하고 있는데 C'est ce que la Bible dit continuellement. 마태복음 26장에 예수님이 이제 하나님 앞에 어떤 태도로 가는가 잘 나와 있습니다. Alors si on voit Matthieu chapitre 26, on peut voir clairement l'attitude de Jésus-Christ envers Dieu. 예수님의 가르침을 통해서 우리의 신앙의 삶을 설명해주고 있는 것입니다. À travers l'enseignement de Jésus-Christ, il nous apprend la vie spirituelle. 예수님이 땅에 오셔서 피조물에 표본된 삶을 사셨습니다. Lorsque Jésus-Christ est venu dans ce monde, il a mené une vie exemplaire de créature. 하나님의 사람들은 어떻게 살아야 되는가? Comment est-ce que l'homme de Dieu doit vivre? 예, 마태복음 26장 39절 40절. Nous allons lire Matthieu chapitre 26, versets 39 et 40. Donc Matthieu chapitre 26, versets 39 et 40. Puis, ayant fait quelques pas en avant, il se jeta sur sa face et pria ainsi, « Mon Père, s'il est possible, que cette coupe s'éloigne de moi. Toutefois, non pas ce que je veux, mais ce que tu veux. » Et il vint vers le disciple qu'il trouva endormi, et il dit à Pierre, « Vous n'avez donc pu veiller une heure avec moi. » 여러분, 예수님도 우리와 똑같은 육신을 가지고 있었습니다. Jésus-Christ, il avait la même chair que nous. 그 십자가의 형벌 앞에서 Mais devant la punition de la 우리 육신은 이것을 croix, 누가 육신은 다 고난을 싫어합니다. 피하고 싶습니다. en fait, toutes les chairs, elles veulent toujours éviter la souffrance. Personne, il aime. 주님은 내 원 말고 내 육신을 피하고 싶은데 C'est vrai que la chair de Jésus-Christ, il voulait éviter ça, mais il a dit non pas ce que je veux, 하나님의 원대로 하기를 원합니다. mais ce que veut Dieu. 하나님의 원은 예수님을 통해서 십자가에서 우리 죄를 원반에 도말하는 것입니다. Parce que ce que Dieu veut, c'est effacer tous nos péchés sur la croix. 하나님은 예수님을 통해서 우리를
죄에서 구원하기로 했습니다. Dieu, il voulait nous sauver du péché à travers Jésus-Christ. 그러면 하나님의 몸을 입고 신 예수 그리스도가 십자가의 형벌을 감당해야만 하는 것입니다. Ça veut dire que Jésus-Christ qui est venu dans ce monde en portant la chair, il devait suivre la 내 souffrance de la 육신을 croix. 안위를 위해서 이 고난을 피해버리면 인류가 구원받을 수 없습니다. Parce que si Jésus-Christ avait évité cette croix pour son confort, personne ne pouvait recevoir le salut. 주님은 원한을 버리고 당신의 원한을 바랄 때 전 인류를 구원하는 놀라운 일을 했습니다. Lorsque Jésus-Christ a abandonné sa volonté et accepté la volonté de Dieu, il a été utilisé pour sauver tous les êtres humains. 예수만 그렇습니까? C'est pour seulement Jésus-Christ? 아닙니다. Non. 하나님 여러분 세상에서 불렀습니다. Jésus-Christ, Dieu vous a appelé du monde. 짐승이 막대기를 통과하면 10번째 되는 것이 하나님께 속한 11조가 되는 것처럼 Tout comme le 10e animal qui passe sous le bâton, ça devient assez à Dieu. 10번째 그 짐승은 제가 10번 쓰려고 쓴 게 아니고 쓰다 보니까 은혜로 하나님의 속한 자가 됐습니다. Ce n'est pas qu'on a choisi cet animal, mais par la grâce, on était choisi. 예, 잘해서도 아니고 C'est pas parce qu'on a bien travaillé. 그러나 허물이 있어도 바꾸지 않는다고 했습니다. Même si on a des défauts, on va pas les changer. 예, 거룩하다 했습니다. Parce que ce qui est une fois choisi, c'est 그러면 saint. 하나님의 세상에서 우리를 택했다는 건 바로 11조인데 우리가 Donc ça veut dire que si Dieu nous a choisi du monde, ça veut dire que nous 내 sommes 삶이- la dîme. Nous sommes la dîme. 이게 은혜야 은혜. C'est ça la grâce. 이제 여기서 내 뜻이 아니고 하나님의 속한 것인데 하나님의 뜻에 들여져야 할 이게 당연하다는 것이지. Alors non selon notre volonté, mais on doit être donné à la volonté de Dieu, c'est quelque chose qui va de soi. 예, 세상에 놈 다 지옥 가는데 그때가 택해서 그래서 우리를 택했습니다. Alors Dieu nous a choisi du monde. 그래서 하나님 속하게 했어요. Et il nous a fait appartenir à 그럼 Dieu. 이제 하나님 뜻에 들여져야 되는데 Alors on doit être donné pour la volonté de Dieu. 여러분 하나님의 원대로입니까? 자꾸 내 원대로 하고 싶습니까? Mais pour vous, est-ce que vous vivez selon la volonté de Dieu ou bien vous voulez vivre selon votre volonté? 이게 여러분이 이게 사탄이 쏜 거다 육신이다 이거 딱 정확히 깨달아야 돼요. Alors vous devez réaliser clairement que c'est Satan, ce n'est pas Dieu. 정리를 해야 됩니다. Ça, il faut que ça doit être clair dans votre cœur. 39절. Verset 39. Puis ayant fait quelques pas en avant, il se jeta sur sa face et pria ainsi: Mon Père, s'il est possible que cette coupe s'éloigne de moi, toutefois non pas ce que je veux, mais ce que tu veux. 예. 뭐라고 좀 합니까? Alors qu'est-ce qu'il dit? 하나님은 내 원대로 말고 할 수만 있으면 그게 원대 아니고 아버지의 원대로 하옵소서. Mon Père, si c'est possible que cette coupe s'éloigne de moi, mais non pas ce que je veux, mais ce que tu veux, Seigneur. 전 인류를 구원한 놀라운 일에 하나님의 은혜를 받습니다. Alors il a reçu la grande grâce d'être utilisé pour sauver les êtres 주님이 humains. 우리의 모든 실종의 담당으로 우리가 영원히 온전케 되었습니다. Alors à travers Jésus-Christ, nous sommes ramenés à la perfection pour toujours. 이것을 히브리서 기자는 히브리서 10장 14절에 Alors l'auteur de Hébreux, il a dit dans chapitre 10, verset 14, 저가 한 제물로 거룩하게 한 자를 영원히 온전케 했다. car par une seule offrande, il a amené perfection pour toujours ceux qui sont sanctifiés. 예, 영원히 온전케 했다는 것입니다. Il a dit, il nous a amenés à la perfection pour toujours. 이게 바로 하나님의 원함이십니다. C'est ça la volonté de 하나님의 Dieu. 원함 우리를 영원히 온전케 하는 것입니다. La volonté de Dieu, c'est de nous ramener à la perfection pour toujours. 이걸 받아들인 게 믿음이라는 것이죠. La foi, c'est accepter ça. 저가 한 제물로 영원히 온전케 했다. Ah, c'est pas une seule offrande qui nous a amenés à la 이 perfection 땅이 pour 아니고 toujours. 하늘의 성소에 들어가서 Il n'est pas entré dans le tabernacle, dans le monde, mais il est entré dans le 소와 tabernacle 영소의 céleste. 짐승의 피가 아니고 자기의 피로 영원히 독재를 드렸습니다. Non avec le sang de bouc et de veau, mais il s'est donné avec son propre sang. 영원히 온전케 해놨습니다. Et il nous a ramenés à la perfection pour 여러분 toujours. 하나님의 이 사실, 하나님의 원함 이것을 받아들인 것을 믿음이라고 신앙은 하나님을 믿는 것입니다. Alors la foi, c'est d'accepter la volonté de Dieu, et la vie spirituelle, c'est croire en ces dieux. 내가 볼 때 내 느낌이 나늘 선물이 있고 실수하니까 죄인 아니야? D'après moi, il y a toujours les défauts, les manquements, donc du coup, je dis, je suis pécheur. 여러분 그게 악한 거예요. Mais quand on dit comme ça, c'est méchant. 재판관이신 하나님의 판정을 받아들인 거라. Parce qu'on doit accepter la sentence, le jugement des 세계 juges Dieu. 어디에도 죄인이 죄인을 판단하는 곳은 없습니다. Dans quel pays est-ce qu'un criminel peut juger ses péchés 우리 lui-même? 재판관이신 하나님께서 그리스도로 우리가 영원히 의롭게 됐다고 말하고 있습니다. Dieu qui est notre juge, il a dit qu'à travers Jésus-Christ, il nous a ramenés à la perfection pour toujours. 이걸 받아들여서 똑같이 말한 것이 하나님과 똑같은 말한 것이 믿음이다. Et la foi, c'est accepter cela et parler la même chose que Dieu. 자기 생각을 말한 것이 하나님 앞에 악하고 저주받고 재앙을 받는 일이다. Parler de sa pensée, c'est vraiment méchant devant Dieu.
내 생각을 버리고 하나님과 똑같은 말 한번 해보세요. Essayez d'abandonner votre pensée et parler la même chose que Dieu. 말씀과 똑같은 말 해보세요. Essayez de parler la même chose que la 그럼 parole. 여러분 인생에 놀라운 변화가 일어나고 En ce moment-là, vous aurez un changement 놀라운 énorme dans 역사가 votre vie 일어납니다. et vous aurez le travail de Dieu dans votre vie. 제가 이 말씀을 하나님 오늘 받으니까 제가 영을 싣고서 의롭게 됐습니다. Lorsque j'ai accepté ces paroles dans mon cœur, j'étais justifié et je suis sanctifié. 그러게 됐습니다. Je suis sanctifié. 그래서 예수님은 내 뜻대로 아니고 하나님이 언도하신 그 삶을 보고 하나님은 우리가 그리스도 삶을 복되다고 말하는 것입니다. Et en voyant Jésus-Christ qui nous a justifiés et sanctifiés, il a dit que c'est bon. 여기에 모든 비밀이 있습니다. C'est ici qu'on peut trouver tous les secrets. 자, 우리 요한복음 5장 30절. Jean chapitre 5, verset 30. 자, 요한복음 5장 30절. Jean chapitre 5, verset 30. 내가 스스로 아무것도 스스로 할 수 없노라. 듣는 대로 심판하노니 나는 나의 원대로 하려 하지 않고 나를 보내신 이의 원대로 하려는 거로 내 심판은 의로우니라. Je ne puis rien faire de moi-même selon que j'entends et je juge, et mon jugement est juste, parce que je ne cherche pas ma volonté, mais la volonté de celui qui m'a envoyé. 여러분, 하나님은 어떤 사람을 의롭다고 합니까? Qui est-ce que Dieu a justifié? 자기 생각을 말하고 자기 느낌을 말하고 자기 본 것을 말하는 사람이 아니고 Ce n'est pas celui qui parle de ce qu'il voit, ce qu'il ressent, ce qu'il entend, 하나님의 판단을 말하는 사람, mais celui qui parle du jugement de Dieu, 보내신 자의 원대로 말하는 사람. celui qui parle de la volonté de celui qui l'a envoyé. 하나님은 이 사람을 의롭다 하는 거다. C'est eux que Dieu a justifié. 예수님, 나는 스스로 아무것도 할 수 없다. Jésus-Christ a dit, je ne peux rien faire de moi-même. 예수님은 창조물의 기본 스탠다드를 말씀하셨습니다. Jésus-Christ, il a parlé de le cœur des bases de la 하나님은 créature. 창조자고 우리는 창조물입니다. Dieu, il est le créateur, nous sommes la créature. 창조물의 기능은 주는 기능이고 있고 피조물은 받는 기능이 있습니다. La fonction des créateurs, c'est de donner. La fonction des créatures, c'est de recevoir. 피조물은 자기 것으로 사는 게 아니고 위로부터 받은 것으로 살게 되었습니다. La créature ne peut pas vivre selon lui-même, pas lui-même, mais il doit vivre en recevant des choses qui viennent du créateur. 여러분, 참된 신앙은 받은 것으로 위로부터 받은 것으로 하는 것입니다. La vraie vie spirituelle, nous l'amenons avec ce que nous recevons du ciel. 교회 안에 누가 제일 악하면 자기 것을 말하고 사는 가장 악한 자인 것입니다. Dans l'église, qui est le plus méchant? C'est celui qui parle de sa propre volonté. 자기가 본 옳은 것을 말하는 사람 가장 억한 사람입니다. Lorsqu'il parle de sa raison qu'il a vue. 모든 재앙이 여기서 옵니다. Tous les problèmes viennent de là. 하나님이 원하시는 것, C'est que Dieu veut. 위로부터 받은 거, C'est qu'on a reçu du ciel. 이것을 말하고 살았다는 거지. C'est ce qu'on doit parler. 주님, 나는 스스로 아무것도 할 수 없다. Jésus-Christ a dit, je ne peux rien faire de moi-même. 그러니까 나의 원대로 않고 C'est pour ça que non pas ce que je veux, 원하신 데 원대로 함으로 mais je vais faire plutôt ce que celui qui m'a envoyé. 네, 내 판단은 의롭다 하겠습니다. 내 심판은 의롭다 하겠습니다. C'est pour ça que mon jugement est juste. 여러분, 하나님이 의롭게 보시는 것도 하나밖에 없습니다. Il y a une seule chose que Dieu voit comme juste. 내 것을 말하는 게 아니고 주의 것을 말하는 것입니다. Ne pas parler de moi-même, mais parler ce que Dieu m'a donné. 그것만이 진실이라고 말하고 있고 C'est ce qui est vrai. 내가 보는 거 느끼는 일을 말하는 사람 보고 거짓말쟁이라고 말했어요. Celui qui parle de ce qu'il ressent, ce qu'il voit, il est menteur. 하나님 오늘 또 거짓말을 하지 말고 거짓을 말하지 말고 진리를 말하고 있습니다. C'est pour ça qu'aujourd'hui Dieu nous a dit, il ne faut pas mentir, mais il faut professer la vérité. 진리는 하나님의 말씀, 하나님의 원함만이 진리입니다. La seule vérité, c'est le cœur de Dieu, la volonté de Dieu. 진리를 말할 때 하나님 우리를 놀랍게 축복하시는 것입니다. Lorsque nous professons la vérité, Dieu nous bénira énormément. 장세기를 하나 보겠습니다. 자, Nous allons voir un passage. 그래서 자기의 원함을 따라간 사람의 결론과 하나님 원함을 따라간 사람의 축복에 대해서 얘기합니다. Alors je vais vous expliquer le résultat de la personne qui a suivi sa propre volonté et le résultat de la personne qui a suivi la volonté de Dieu. 그 대표적인 인물이 바로 장세기 13장의 아브라함의 조카 롯이라는 사람입니다. Donc du coup, pour parler de ça, je vais vous parler d'Abraham et le cousin d'Abraham qui est Lot. 예, 우리 한번 1절부터 한번 13절까지 읽어보겠습니다. Donc nous allons lire Genèse chapitre 13 du verset 1 jusqu'au verset 13. Genèse chapitre 13 du verset 1 jusqu'au verset 13. 자, 어떤 문제가 왔을 때 어떻게 여러분이 선택하고 있습니까? Lorsque vous faites face au problème, comment est-ce que vous réglez le problème? 우리 인생을 살다 보면 항상 어려움이나 문제는 꼭 오게 돼 있습니다.
Dans notre vie, on va rencontrer toujours les problèmes et les difficultés. 아브라함과 롯이 잘 살고 있었는데 또 뭐 문제가 왔습니다. Abraham et Lot, ils vivaient très bien, mais ils ont rencontré un 네, problème. 그때 여러분 어떻게 문제를 처리하게 하고 있습니까? Et en ce moment-là, comment est-ce que vous résolvez le problème? 여러분이 너처럼 하고 있다면 여러분 잘못 실수하고 있는 것입니다. Si vous faites la même chose que l'autre, ça veut dire que vous avez fait des erreurs. Genèse chapitre 13, verset 1. Abraham remonta d'Égypte vers le midi, lui, sa femme et tout ce qui lui appartenait, et Lot est avec lui. Abraham était très riche en troupeaux et en argent et en or. Il dirigea ses marches du midi jusqu'à Béthel, jusqu'au lieu où était sa tente au commencement, entre Béthel et Haï, au lieu où était l'autel qu'il avait fait précédemment. Et là, Abraham invoquait le nom de l'Éternel. L'autre qui voyageait vers Abraham avait aussi des brebis, des bœufs et des tentes. Et la centrée était insuffisante pour qu'ils demeurassent ensemble, car leurs biens étaient si considérables qu'ils ne pouvaient pas demeurer ensemble. Il y eut querelle entre les bergers des troupeaux d'Abraham et les bergers des troupeaux de Lot, et les Cananéens et les Phérésiens habitaient alors dans le pays. Abraham dit à Lot, qu'il n'y ait point, je te prie, de disputes entre moi et toi, ni entre mes bergers et tes bergers, car nous sommes frères. Tout le pays n'est-il pas devant toi? Sépare-toi donc de moi. Si tu vas à gauche, j'irai à droite. Si tu vas à droite, j'irai à gauche. Lot leva les yeux et vit toute la plaine du Jourdain qui était entièrement arrosée, avant que l'Éternel eût détruit Sodome et Gomorrhe. C'était jusqu'à Soal, comme un jardin de l'Éternel, comme le pays d'Égypte. Lot choisit pour lui toute la plaine du Jourdain, et il s'avança vers l'Orient. C'est ainsi qu'ils se séparaient l'un de l'autre. Abraham habita dans le pays des Canaan, et Lot habita dans la ville de la plaine, et dressa sa tente jusqu'à Sodome. Les gens de Sodome étaient méchants et des grands pécheurs contre l'Éternel. 여러분 이 부분을 우리가 많은 부분을 생각할 수 있습니다. Alors, à travers cette histoire-là, on peut réfléchir à beaucoup de choses. 하나님 뜻이 아브라함에게 있었습니다. On peut voir que la volonté de Dieu était posée sur Abraham. 하나님이 아브라함을 불렀고 C'est Dieu qui a appelé Abraham. 아브라함을 축복하셨습니다. Dieu a béni Abraham. 조카 롯은 아브라함과 있는 동안에 아브라함이 받는 복을 덩달아 받게 되어 있습니다. Abraham, Lot, pendant qu'il vivait avec Abraham, la bénédiction que Abraham recevait, il a reçu également. 그래서 우리가 어디에 속해 있냐가 굉장히 중요한 것입니다. C'est pour ça que notre appartenance est très importante. Nous appartenons à quoi? 그럼 이 시대에 하나님 뜻이 어디 있는가에 또 발견이 중요합니다. Alors aujourd'hui, c'est très important de découvrir où est posée la volonté de Dieu. 하나님은 아브라함을 축복하셨기 때문에 Parce que Dieu a béni Abraham. 아브라함과 함께 롯도 덩달아 복을 입게 되어 있는 것입니다. L'autre qui cohabitait avec Abraham, lui-même aussi, il a reçu beaucoup de bénédictions. 근데 소유가 많아지면서 이제 롯의 목자와 아브라함 목자가 다투기 시작했습니다. Mais comme ces biens s'est multiplié, il y avait des disputes entre les bergers de Lot et les bergers d'Abraham. 여러분 아주 간단한 해결법인데 Il y a une solution très simple. 목자들이 싸움 같지만은 Apparemment, c'était les disputes entre les bergers et les bergers, 롯과 아브라함의 마음의 문제입니다. mais c'était plutôt le problème entre le cœur d'Abraham et le cœur de Lot. 삼촌이 다 당신 거예요. 근데 그럼 끝날 건데 Si Lot avait dit à mon oncle, tout ce que j'ai est à toi, en ce moment c'est fini. 이게 안 되는 거라. Mais il ne pouvait pas le faire. 예? 그래서 이제 그러니까 롯은 요단들을 보면서 자기 보기에 좋은 요단길을 선택했습니다. Alors Lot, il a choisi la plaine du Jourdain qui semblait bon à ses yeux. 여러분 너무 보기 좋았는데 Il semblait très très bon. 거기에 내 원함이 들어가니까 Mais lorsqu'il a ajouté sa volonté, 저주로 바뀌다는 것입니다. c'est transformé en malédiction. 소돔 고모라 되고 C'est devenu Sodome et Gomorrhe. 불구덩이로 바뀌더라 이거지. C'est devenu le feu. 여러분 이게 굉장히 무서운 이야기입니다. C'est très dangereux. 자, 그래서 이제 롯은 자기의 원함을 따라갔습니다. Lot a suivi sa volonté. 그런데 여기 성경은 정확히 이제 12년 동안, 13년 만에 이들이 모든 포로 잡혀가면서 이제 모든 걸 빼앗겨버린 재앙이 오는 걸 봅니다. Mais on peut voir que juste après 3 ans, il était captivé par les ennemis et qu'il a perdu tout ce qu'il avait. 근데 이 롯이 떠나고 나니까 하나님은 아브라함에게 14절 보겠습니다. 15절까지, 16절까지. Lorsque Lot a quitté Abraham, qu'est-ce qui s'est passé à Abraham? Versets 14, 15 et 16. 17절까지 읽겠습니다. 17절까지. Jusqu'au verset 17. 하나님 어떻게 하신가? 아브라함은 자기 원함이 아니고 하나님의 원함을 따라갔습니다. Abraham, qu'est-ce qu'il a fait? Il n'a pas suivi sa volonté, mais il a suivi et cherché la volonté de Dieu. Verset 14.
L'Éternel dit à Abraham, après que Lot se fut séparé de lui, lève les yeux et du lieu où tu es, regarde vers le nord et le midi, vers l'Orient et l'Occident. Car tout le pays que tu vois, je te le donnerai à toi et à ta postérité pour toujours. Je rendrai ta postérité comme la poussière de la terre, en sorte que si quelqu'un peut compter la poussière de la terre, ta postérité aussi sera comptée. Lève-toi, parcours le pays dans sa longueur et dans sa largeur, car je te le donnerai. 하나님은 아브라함의 동서남북을 다 줬습니다. Alors Dieu il a donné à Abraham l'Orient, l'Occident, le Nord et le Midi. 롯이 이 복을 아브라함이 받는 복을 받으면 자기 여단도 택했겠습니까? Alors si Lot voyait qu'a recevé Abraham, il n'aura pas choisi la plaine des Jourdains. 모든 걸 주기 원했다는 거지. Alors Dieu il voulait donner toutes les bénédictions qui viennent du Midi, du Nord, de l'Occident et de l'Orient. 어떤 자기 보기에 좀 좋은 여담들 그 조그만 그거 Mais l'autre, il a choisi ce qui semblait vraiment bon à ses yeux, mais qui était vraiment petit. 너무 어리석은 거라. Il était très stupide. 좋아 보이는데 Alors que ça semblait bon à ses yeux, 별 좋은 게 아니라. mais ce n'était pas en réalité bon. 그래서 롯의 재앙이 와서 다 빼앗겨 버린 이야기가 나옵니다. Alors, Lot a rencontré la calamité et qu'il a perdu tout ce qu'il avait. 네, 그래서 삶의 똑같이 시작했는데 삶의 결과가 너무 다릅니다. Alors, tous les deux, ils ont commencé comme pareillement, mais le résultat est très différent. 자기 원함을 따라가는 사람과 하나님의 원함을 따라서 인도를 받는 사람은 토탈 삶이 다릅니다. La personne qui suit la volonté de Dieu, la personne qui suit sa propre volonté, le résultat est complètement différent. 신앙은 하나님 믿는 것인데 하나님 뜻과 계획을 섭리를 받아들이는 것입니다. La vie spirituelle, c'est croire en Dieu, autrement dit, accepter la providence, la volonté de Dieu. 성경은 하나님의 뜻과 계획과 섭리가 기록된 책입니다. La Bible est un livre où on a écrit la providence et la volonté de Dieu. 그래서 우리가 성경을 읽어야만 하는 것입니다. C'est pourquoi nous devons lire la Bible. 성경을 통해서 하나님의 뜻과 계획과 원함을 발견하지 못하면 Alors, à travers la Bible, si on ne découvre pas le plan, le projet de Dieu, 사람들은 자기 생각을 따라갈 수 없기 때문에 les gens ils ne peuvent s'empêcher de suivre leurs désirs, 그 leurs pensées. 성경에 하나님의 원함과 뜻과 계획과 섭리가 기록되기 때문에 Parce qu'on a écrit la volonté de Dieu et la providence de Dieu et le cœur de Dieu dans la Bible. 이걸 믿는 사람에게는 하나님의 역사가 동반하는 것입니다. À ceux qui croient en cela, la puissance de Dieu va l'accompagner. 요한복음 11장 4절에 네가 내 말을 믿으면 하나님의 영광을 보리라. Si on voit Jean chapitre 11 verset 40, on dit, je te dis, ne t'ai-je pas dit que si tu crois en moi, tu verras la gloire de Dieu. 하나님의 말씀 있는 사람은 하나님의 영광을 봅니다. Celui qui croit à la parole de Dieu, il verra la gloire de Dieu. 하나님이 시대 교회를 통해 말씀하실 때 Lorsque Dieu nous parle à travers l'Église, 여러분 그 말을 믿는 사람이 하나님의 영광을 봅니다. ceux qui croient en ces paroles verra la gloire de Dieu. 하나님의 종을 통해서 도고는 섭의 중심이고 받는 나라 준 나라다. À travers les serviteurs de Dieu, il a dit Togo est le centre de l'Afrique de l'Ouest, Togo riche. 내가 보는 형편과 너무 그 말씀은 달랐습니다. Cette parole était complètement différente de ce que je voyais la situation. 근데 그 말씀 믿고 받아들였는데 Mais lorsque j'ai cru à ces paroles et suivi ces paroles, 3년 동안 계속 했는데 하나님은 계속 우리가 기적을 베푸고 계십니다. et pendant 3 ans, on a toujours répété et que Dieu il a fait beaucoup de miracles dans l'Église. 나와 상급 전에 내가 할 수 없는 일들, 놀라운 일들 행하고 계십니다. Donc Dieu nous a fait faire quelque chose qu'on ne pouvait jamais faire avant. 많은 사람은 토고가 빈곤한 나라라고 합니다. Beaucoup de gens disent que Togo est pauvre. 근데 최고 부자입니다. Mais Togo est le plus riche. 여러분, 이 비밀이 발견된 사람들은 Celui qui découvre ces secrets, 왜? 하나님이 이 계획을 받아들인 거라. parce qu'il a accepté la volonté de 받아들인 Dieu. 거라. 이 나라가 복음으로 듣게 되고 Donc ce pays va être couvert de 하나님 l'évangile. 이런 계획을 가지고 동물성이 말씀하시는데 Et ayant ces projets, Dieu il a parlé à travers le prophète, à travers le serviteur. 하나님의 교회를 통한 뜻을 받아들였을 때, 나갔을 때 Quand on accepte cette volonté et avance, 하나님 놀라운 일을 합니다. Dieu fait quelque chose de merveilleux. 우리 오늘만 장로회한테 저 장로님이 간증을 했습니다. Tous les lundis, nous avons la réunion des anciens et un ancien, il a témoigné. 예, 월요일 날 이제 간증하면 보여줄 텐데 일요일 날. Donc le dimanche, je vais vous faire écouter les témoignages aussi. 너무 은혜로웠습니다. Donc c'était vraiment la grâce. 자기 생각을 버리고 Il a abandonné sa pensée. 교회 통해 들려진 하나님의 말씀을 받아들였을 때 Lorsqu'il a accepté la parole de Dieu qui a été annoncée par l'Église. 소가 섭의 중심이다. Togo est le centre de l'Afrique de l'Ouest. 소가 제일 좋은 나라다. Togo est le meilleur. 유럽 부럽지 않다. 유럽이 부럽지 않다.
유럽이 부럽지 않다. On va plus envier l'Europe. 근데 장관 아내를 만나게 되고 Mais on a rencontré la femme des ministres. 그러면서 이 간증을 들으면 놀란 거다. Et quand on a écouté le témoignage, c'était vraiment merveilleux. 내가 인디안에 물건 사야 돼 한 개 안 사고 여기 사야겠다. 인디안에 물건 안 사고 이 가게 사겠다. Alors, et on a dit que je ne vais plus acheter des choses, des produits chez Andian, mais je vais acheter les produits chez vous. 도고 전국에 그 물건을 납품하는 건데 그 사무용품을 C'est un grossiste en fait qui fournit les produits scolaires à tous les Togo. 그 일을 그 장로님 통해서 하게 된 거지. Mais elle va le faire à travers l'ancien. 지금 계속 일어나고 있는 거라. 열심히 일해서 된 게 아니고 C'est pas parce qu'il a travaillé dur 그 qu'il a eu ce projet. 말씀을 세웠는데 Il a établi ces éléments, la parole. 말씀이 일을 하는 거예요. Mais la parole travaille. 자, 오늘 제가 마가복음 읽었습니다. Aujourd'hui, j'ai lu Marc. 이거 간단한 이야기입니다. C'est une histoire très simple. 예수님이 무화과 열매를 내라고 원했습니다. 배고파서. Parce que Jésus-Christ avait faim, il a demandé aux figuiers de donner le fruit. 주님이 필요하니까 주님 필요하셨어. Parce 원하셨어. que Jésus-Christ voulait, parce qu'il en avait besoin, il a dit, donnez-moi le fruit. 아, 그럼 내면 되는데. En ce moment-là, on n'a qu'à apporter le fruit. 무화과 나면 자기 원함이 있는 거예요. Mais le figuier, il avait sa propre 자기 volonté. 생각이 있는 거다. Il avait sa propre pensée. 지금 무화과 시즌이 아니요. Ce n'est pas encore la saison. 무화과 때가 아니요. Ce n'est pas encore la saison. 합당한 것으로 하나님의 말씀을 거절하겠습니다. Avec la raison pertinente, il a refusé la parole de Jésus. 그럼 언제가 하나님 때입니까? C'est quand la saison de Dieu? 하나님이 말씀하실 때 Au moment où Dieu parle. 그게 하나님의 열매일 때입니다. C'est le moment où on devait porter le fruit. 여러분 무슨 말씀을 하든지 그대로 하라. Faites ce qu'il vous dira. 여러분 하나님 때는 무슨 말씀하든 그대로 할 때입니다. L'heure de Jésus-Christ, c'est le moment où nous faisons tout ce qu'il nous dit. 그러면 하나님이 역사하는 것입니다. En ce moment, Dieu travaille. 예. 근데 이 무화과 나무들은 자기의 합당한 때가 있기 때문에 Mais parce que le figuier, il avait son propre temps pertinent. 형편을 이야기했습니다. Il a parlé de la situation. 지금 때가 아니다. Ce n'est pas encore la saison. 시즌이 아니다. Ce n'est pas encore la saison. 많은 사람들이 합당한 이유를 가지고 Beaucoup de gens avec la raison pertinente, 하나님의 뜻을 거역하고 있습니다. ils refusent la promesse de Dieu, la puissance de Dieu. 이 무화과 나무는 예수님이 뭘 원하는가를 알았습니다. Lorsque je suis venu, j'ai compris ce que Dieu veut. 많은 사람들이 하나님이 뭘 나에게 원하는가 압니다. Beaucoup de gens, ils savent très bien ce que Dieu veut d'eux. 그대로 하나님 원하는 안 나가는 데는 다 합당한 다 이유가 있습니다. Mais lorsqu'il ne va pas selon la volonté de Dieu, ils ont toujours des raisons pertinentes. 예. 우리가 하나님 우리를 믿음으로 살게 해놨고 Qui nous a fait vivre par la foi, 복음에 살게 해놨고 qui nous a fait vivre pour l'évangile. 다 준비까지 해놨습니다. Et il a tout préparé. 우리는 많은 합당한 이유를 갖고 있습니다. Mais nous tous, nous avons des raisons pertinentes et appropriées. On va nous faire périr. 내가 보는 그 세계를 버리고 하나님의 원함을 받아들일 때 Quand on abandonne le monde que nous voyons, quand on accepte le monde de 하나님이 Dieu, 통해서 놀랍게 일할 수 있습니다. en ce moment-là, Dieu peut travailler puissamment. 예, 그래. 내가 볼 때는 너무 아닌데 Selon moi, ce n'est pas bon. 하나님 뭐라고 합니까? Mais qu'est-ce que Dieu dit? 너희는 영혼을 구원할 믿음을 가진 자다. Vous êtes quelqu'un qui a la foi de sauver les âmes. 너희는 새로운 피조물이다. Vous êtes la nouvelle créature. 예, 너희 시대의 가장 세계 최고의 성도다. Vous êtes les meilleurs fidèles au monde. 우리는 하나님 보시도 아까운 사람들입니다. 애 공부한 사람이니까 하나님 보시기도 아까운 사람들이라고. Donc du coup, nous aussi, nous sommes quelqu'un de très merveilleux devant Dieu parce que nous sommes sauvés. 여러분 그 하나님의 보시는 원함을 믿고 나가면 Alors si nous avançons ayant la volonté de 하나님이 Dieu, 놀랍게 일하는데 Dieu travaillera merveilleusement. 계속 또 자기 소리 하면서 자기 내가 본 거, 내가 느끼는 거, 내 마음 여기면서 Mais toujours nous parlons en ce que nous avons vu, nous avons écouté, 하나님의 역사를 방해하고 있습니다. et ça dérange le travail de Dieu. 네가 내 말을 믿으면 하나님 영광 본다고 했습니다. La Bible dit, si tu crois à ma parole, tu verras la gloire de Dieu. 네. 여러분 이 무화과 나무는 자기 소리 한번 했는데 Ce figuier, il a parlé de sa pensée, 하나 앞에 영원히 저주받을 받겠습니다. mais il était maudit par Jésus-Christ pour 14절. toujours. 예수께서 남에게 하시되 이제부터는 영원토록 사람이 내게서 열매를 따먹지 못하라 하시니 제자들이 그를 듣더라. 20절. Marc chapitre, on va voir verset 20. Marc chapitre 11 verset 20. 14절, 20절 이거 두 개. Bon, d'abord verset 14. Prenant alors la parole, il lui dit que jamais personne ne mange de ton fruit. Et ses disciples l'entendirent. Et verset 20. Le matin, en passant, les disciples virent le figuier séché jusqu'aux racines. 예. 이게
뿌리부터 말릴 정도로 악한 것이 하나부터 악한 거라는 거죠. Donc du coup, le figuier était séché jusqu'aux racines, c'était méchant devant Dieu. 여러분 하나 우리가 알아야 할 놀라운 비밀, 하나님이 말씀하실 때는 이미 준비해놓고 말씀하고 계십니다. Oui, une chose que vous devez savoir, c'est que lorsque Jésus-Christ a parlé, il a parlé parce que tout est déjà préparé. 아멘. 하나님 모든 걸 갖춰놓고 말씀하십니다. Après qu'il a préparé toutes choses, il nous parle. 그래서 그 말씀 믿고 나갈 때 하나님의 영광을 보는 것입니다. Alors si on avance ayant la foi dans ces paroles, 근데 nous 많은 verrons 사람들이 la gloire de Dieu. 무화과 나무처럼 Mais beaucoup de gens comme le figuier, 아무리 교회가 하나님의 말씀으로 자기 다 판단합니다. même si on dit plusieurs fois par l'Église, par le serviteur, mais on juge avec notre pensée. 시도를 안 해요. On n'essaye même pas. 여러분 우리 다비드 형제가 전기라는데 그처럼 아무것도 없었습니다. Le frère David, il travaille dans le domaine de l'électricité et il n'avait rien. 가게 한번 내봐라. Et on lui a dit, commencez la boutique, 빨리 내봐라. fais le pas. 예. Il a dit oui. 가서 시켰대로 그대로 하면 그대로 해서 지금 엄청난 일을 하고 있어요. Et aujourd'hui, il fait des choses vraiment merveilleuses. 사람들이 이게 안 되는 거라. Mais les 그만해가지고. gens, parce qu'ils sont orgueilleux, ils n'y arrivent pas ça. 자기 원하민 동안에 교회 하나님의 말씀이 안 들어오는 거예요. Pendant que nous avons notre volonté, on ne peut pas accepter la volonté de l'Église et de Dieu. 바로 무화나무가 그랬습니다. C'est comme ça que le figuier était. 하나님 열매를 내면 됩니다. Si Jésus-Christ a dit, portez le fruit, on n'a qu'à porter le fruit. 물을 갖다 줘라. Donc, puiser de l'eau et donner à l'ordonnateur du repas. 이제부터는 주님이 책임집니다. Après qu'il dit ça, c'est la responsabilité de 오늘 Jésus-Christ. 대화 내 책임이 아니라 주님 말씀하시기 때문에. Donc, si quelque chose arrive, ce n'est pas la responsabilité à moi, 또 mais 이게 c'est à Jésus-Christ. 언제 변화되는가 몰라요. Je ne sais pas à quel moment ça va changer en vain. 물 뜯다 갖다 주는 동안에 변화가 일어났습니다. Mais pendant qu'il a puisé et qu'il a donné à l'ordonnateur, il y avait le changement. 이 말은 말씀 읽고 발을 내디디면 Ça veut dire si on écoute la parole et fait le pas, 하나님이 예비한 세계를 만납니다. on peut rencontrer le monde qui est préparé par Dieu. 그래서 네가 내 말을 믿으면 영광을 보려겠는데 La parole dit, ne t'ai-je pas dit que si tu crois à ma parole, tu verras la gloire de Dieu. 내 말을 하나님 말씀 믿으면 영광을 봅니다. Si tu crois à ma parole, tu verras la gloire de Dieu. 열매를 내라. 아멘. Quand on dit porte le fruit, Amen. 여러분 우리 또 이번에 셧다운돼 있는 콜라운트 셧다운돼 있습니다. Donc à cause des corona, cette fois-ci, on a fermé tous les lieux de culte. 여러분이 한번 이제는 교회에 나올 수 없기 때문에 Parce que vous ne pouvez pas venir à l'église. 가정에서 이웃 사람에게 성경 공부하고 Faites l'étude biblique avec votre famille, votre voisin, prêchez l'évangile. 내가 하루에 뭐 7명까지 못해도 Même si je ne peux pas prêcher à 7 personnes par jour, 내가 2명까지 해봐요. 2명. au moins je vais prêcher la parole à 2 ou 3 personnes. 한번 해보세요. Essayez. 모아놓고 그냥 내가 기도하면 해주겠다. 네 가정에. Bah, rassemblez la famille en disant que je vais prier pour votre famille. 이 가정을 기도하고 싶은 마음이 있다. Donc j'ai vraiment le cœur de vous prier pour votre famille. 말씀 전하는 간증하는 거라. Comme ça, vous donnez le témoignage. 하나님 내 생각을 버리고 말씀을 어떻게 이러셨는가. Comment est-ce que Dieu a travaillé quand on a abandonné notre pensée et accepté la parole de Dieu? 그러다 보면 그게 복음 전하는 거라. C'est comme ça que nous prêchons l'évangile. 그래서 그러면 사람 다 똑같기 때문에 Parce que tout le monde est pareil. 동기성을 느끼고 Donc ils vont aussi sentir quelque chose d'important 말씀 받아들이는 거라. et ils vont accepter finalement la parole. 내 말을 믿으면 영광을 보리라. Si tu crois ma parole, tu verras la gloire de Dieu. 하나님의 계획과 뜻과 계획을 받아들이는 것이 믿음이다. Accepter la volonté de Dieu, c'est ça la foi. 그래서 이런 또 이런 놀라운 우리 포도 변화의 역사가 이런 있으면 좋겠습니다. J'espérais que dans votre vie aussi, vous allez voir le travail dans lequel Dieu a changé l'eau en vin. 기도하겠습니다. Nous allons prier. 하나님 참 감사합니다. Éternel Dieu Tout-Puissant, nous te disons merci. 우리가 오늘 내 원함과 하나님의 원함이 있는데 Aujourd'hui, il y a la volonté de Dieu et ma volonté. 모든 재앙은 자기의 원함을 따라가지 않습니다. Et toutes les calamités sont venues lorsque nous avons suivi notre volonté. 구원을 받다는 것은 이제 하나님의 원함을 따라가는 삶인데 Si on a reçu le salut, ça veut dire que désormais nous suivons la volonté de 말씀 Dieu. 안에 있는 하나님 뜻과 계획과 섭리를 받아들인다면 Quand on accepte la providence de Dieu qui est dans la parole, 하나님의 영광을 보게 되고 nous verrons la gloire de Dieu 우리 가운데 힘있게 일할 줄 믿습니다. et on croit que Dieu travaillera 더 puissamment. 이상 자기 소리 안 하고 Permets-nous de ne plus parler de 하나님 notre volonté. 말씀만 교회의 말씀만 세울 때 Et quand on établit uniquement 하나님 우리 la parole de 가운데 Dieu, 놀라게 역사하시고 Dieu travaillera en 또 nous 말씀으로 기적을 베풀 줄 믿습니다. et tu feras des miracles. 네, 감사드리고 예수님 기도했습니다. Merci Seigneur, j'ai prié au nom de Jésus-Christ. 예수님 기도했습니다. 아멘. Amen.